Jeder Sunnestrahl wirft en Schatten. Manchmal en zackigen, manchmal en glatten, manchmal weißt net, is der eine oder der ander, manchmal geht des wild durcheinander. Jedenfalls gibt's keinen, der keinen Schatten hat. Manchmal is ein krummer Schatten grad, manchmal siehst ihn net vor lauter Wind, manchmal stellst dich einfach blind. Blöd is, wenn der Schatten vorausgeworfen wird. Des is wirklich meistens gschert. Des heißt dann, besser ducken, nix sagen und net mucken. Ich wollt eigentlich über en Sunnestrahl reden. Scheinbar is sei Schatten zu groß gewesen. Scheinbar war der Schatten einfach zu dunkel. Drum sieh ich statt em Tag nur Sternergefunkel.